Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ача пособийӗсем ӳсӗҫ, пенси ҫулне ҫывхаракансене вӗренме ярӗҫ. Ҫитес ҫултан ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем вӑя кӗрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ клубра. Комсомольски районӗнчи Шурутра 20 ҫула яхӑн клуб пулман. Текех вӗсен шкулти акт залӗнче хӗсӗнмелле пулмӗ. Раштав уйӑхӗнчи ҫумӑр асӑрханма хистет. Синоптиксем ыран каллех йӑлтах пӑрпа витме пултарать теҫҫӗ. Урамра раштав уйӑхӗ пулин те сывлӑш температури выляса тӑрать. Лапка-лапка юр пӗрчи ӳкес вырӑнне ҫумӑр ҫӑвать. Паян ирхине ӗҫе, шкула, ача садне каякансен пысӑк чӑрмава парӑнтармалла пулчӗ. Кӑнтӑрла ӑшӑтни ирхи пӑра ирӗлтерсе ячӗ. Анчах та раштавӑн 24-мӗшӗнче пӑрлӑ ҫумӑр каялла таврӑнать. Республикӑн ҫурҫӗр районӗсенче коньки сырмасӑрах шуса ҫӳремелле пулӗ. Ҫакӑ темиҫе сехете тӑсӑлӗ. 5 миллиметр таранах нӳрӗк ӳкме пултарать. Ҫавна май ҫулсем ҫеҫ мар, электричество пралукӗсемпе йывӑҫсем те пӑрпа витӗнес хӑрушлӑх пур. Пӑрлак ҫул ҫинче кирек хӑш самантра та автоинкеке лекес хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та общество транспорчӗ ҫине куҫсан аванрах пулӗ. Ҫитес ҫултан пенси ҫулне ҫывхаракансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма пӗрремӗш ачашӑн уйӑхсерен тӳлекен укҫа-тенке ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Улшӑнусем кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗҫ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Димитриев палӑртнӑ тӑрӑх, регионта социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси 90 енпе пурнӑҫланса пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 2020-мӗш ҫулта 7 миллиард та 600 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Ку кӑҫалхинчен 10% ытларах. Пӗрремӗш ачашӑн уйӑхсерен илекен укҫа-тенке ҫитес ҫул 8700 ҫемье тивӗҫмелле. Виҫҫӗмӗш ача ӳстерекен е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакан ҫемьесене регион шайӗнче тӳлекен хушма пулӑшӑва ҫитес ҫул 10,180 ҫемье тивӗҫмелле. Укҫана ҫын пуҫне тивекен тупӑш ҫирӗплетнӗ виҫерен иртмесен параҫҫӗ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗчӗк пепке ӳстерекен хӗрарӑмсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Вӗсем хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ. Вӗренӳ тапхӑрӗнче стипендие те тивӗҫӗҫ. Ҫитес ҫултан амӑшӗн капиталӗ те инфляцие шута илсе ӳсет. 466 617 тенкӗ пулать. Ҫемьере иккӗмӗш ача ҫуралсан уйӑхсерен парса тивӗҫтерекен укҫа виҫи 9541 тенке ҫитет. Ҫавӑн пекех пенси ҫулне ҫывхаракансене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Демографи наци проектне тӗпе хурса 50 ҫула ҫитнисем валли хушма професси илме майсем пулӗҫ. Ӗҫлемен пенсионерсен страхланӑ пайӗ 6,6 процента ҫити хӑпарӗ. «Республика» кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Рюзюков. Ҫак кунсенче вӑя кӗрекен тепӗр ҫӗнӗлӗх сусӑр ачасене ӳстерекен ҫемьесене пырса тивет. Кун пирки калакан саккуна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Вӗсене транспорт налукӗнчен хӑтарӗҫ. Ку 150 е сахалтарах лаша вӑйӗллӗ ҫӑмӑл машинсене пырса тивет. Ку саккунрах предпринимательсемпе организацисене те транспорт налукӗпе ҫӑмӑллӑх парасси ҫинчен каланӑ. Вӗсен газпа ҫӳрекен транспортшӑн налук ҫуррине ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Технологисем вӑй илнӗ тапхӑрта пӗлӳ пухма, аталанма самай ҫӑмӑлрах. Анчах паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен хатӗрсем ал айӗнче пулмалла. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче паян электротехника тата энергетика енӗпе вӗрентӳ лабораторийӗ хута кайрӗ. Республикӑра электротехника кластерӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн шутӗнче 29 пӗрлешӳ. Вӗсем хӑйсем валли пахалӑхлӑ кадрсем ҫитӗнтерес тӗллевпе Чӑваш патшалӑх университечӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Паян кунта ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ энергетикӑпа электротехника лабораторийӗ хута кайрӗ. Лаборатори ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Кунта ӑс пухакан студентсем заводра ӗҫлекен хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ. Вӗсене алла илеҫҫӗ, ҫавӑнпа та диплом илнӗ ҫӗре хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Кунтах электротехника кластерӗнче ӗҫлекенсем те хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ. «Республика» кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Техника ҫӗнӗлӗхӗсем республикӑри ытти ял-хулари пӗлӳ ҫурчӗсене те ҫитеҫҫӗ. Цифра вӗрентӳ хутлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн Канашри педагогика колледжӗнче ҫак кунсенче цифра вӗрентӗвӗн ай ти-клуб центрӗ хута кайрӗ. Кунта ҫитес ӗмӗрти тӗнчене лекнӗ евӗр, йӗри-тавра компьютерсем, робототехника хатӗрӗсем. Шӑпах Канашри педагогика колледжӗнче ай ти-клуб центрта ачасемпе ҫамрӑксем хальхи технологи хатӗрӗсемпе усӑ курса ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне аталантараҫҫӗ, пӗлӳ шайне ӳстереҫҫӗ. Кунта иртекен занятисем те хӑйне евӗрлӗ. Кибергигиена урокӗсем, виртуаллӑ хушӑмсем тата программа ертсе пыма шутласа кӑларма вӗрентекен ӑсталӑх класӗсемпе ятарлӑ шкулсем. Ай ти-клуб центрта паян тӑватҫӗре яхӑн ача пӗлӳ илет. Вӗсенчен нумайӑшӗ хӑйсен пуласлӑхне те информаци технологийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Информаци ӑсти пулма ӗмӗтленекенсем IT-клуб центрта чылай. Ҫак ӗҫ вӗсене кӑсӑклантарса чун киленӗҫӗ пулса тӑнине ҫирӗплетсех пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Эпӗ компьютерпа ӗҫлеме питӗ юрататӑп, ҫакӑнта занятие хаваспах ҫӳретӗп. IT-школа Samsung пире тӗрлӗ вӗренӳ программӑсене хутшӑнма сӗнет. Эпир вӗсене хаваспа хутшӑнатпӑр. Ҫакӑнта эпӗ телефон валли приложенисем тума вӗренетӗп. Илнӗ пӗлӳсем пире малашлӑхра питӗ пулӑшаҫҫӗ. Хастар шкул ачисене 12 вӗрентекен пӗлӳ парать. Вӗсенчен чылайӑшӗ Сколково инноваци центрӗнче ӑсталӑх шайне ӳстернӗ. Ачасем центрта проект ӗҫӗпе те тӑрӑшаҫҫӗ. Тепӗр ҫул эпир 600 ача яхӑн илме хатӗрленетпӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн центрта вӗрентекенсем хӑйсен те ҫӗнӗ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли кунта эпир тӗрлӗ программӑсем хатӗрлеме шутлатпӑр. Ҫитес ҫул вӗренекенсен шайне ӳстернипе пӗрле кунта шкул ачисене WorldSkills тӗнче шайӗнчи олимпиадӑна хатӗрленмелли ятарлӑ ӑсталӑх классене те хута ярасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Борис Андреев. Паянхи пурнӑҫра пайта тума пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ыран вара тата та кирлӗрех пулма пултарать. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑра «Услам азбуки» проект пурнӑҫланать. Унта 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ, вӗсенчен 700-шӗ шкул ачисем. Усламҫӑ пулас текен 3000 ытла ҫын, кунта ӗҫсӗр ларакансем те, ача амӑшӗсем те, студентсем те пур. Икӗ уйӑх эрнере икӗ хутчен суту-илӳри вӑрттӑнлӑхсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш Енри ӑнӑҫлӑ усламҫӑсем вӗсене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки, мӗнле ҫитӗнӳ туни пирки каласа пачӗҫ. Кун хыҫҫӑн проекта хутшӑнакансем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хатӗрлерӗҫ. Шкул ачисен йышӗнче те усламҫӑ пулас текенсем йышлӑ. 700 ытла ача ятарлӑ уроксене хутшӑнчӗ. Вӗсем бизнес саккунӗсене, ӗҫе мӗнле пуҫармаллине, налук йӗркине вӗренчӗҫ. «Услам азбуки» проектпа ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ – ачасене малалла ҫирӗп утма пулӑшасси. Пӗтӗмлетӳ тӗлпулӑвӗнче ачасен икӗ ӗҫне пахаларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназире 10-мӗш класра вӗренекен Андрей Дмитриев икӗ тытӑмпа ӗҫлекен центр хута ярассипе проект хатӗрленӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне йӗркеленӗ чухне Ҫӗнӗ Шупашкарти канмалли, савӑнмалли, вылямалли центрсене тишкернӗ. Вӗсем унта сахалтарах иккен. Каччӑ кӑнтӑрла ачасене пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли, ҫӗрле аслисене канмалли центр уҫасси ҫинчен хавхаланса каласа пачӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейре вӗренекен Валерия Николаевпа Анна Маленова кӑкӑр ҫине ҫакмалли брошкӑсем хатӗрлесси пирки малтан та шухӑшланӑ. «Услам азбуки» проекта хутшӑнни вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме май панӑ. Алӑпа ӑсталанӑ капӑр ыттисенчен хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Ӑна туянас текенсем те нумайӑн пулассине палӑртаҫҫӗ пикесем. Брошкӑсӑр пуҫне малашне хӑлха ҫаккисем, ҫӗрӗсем тума палӑртаҫҫӗ вӗсем. Яваплисем ҫак проектпа ҫулсерен ӗҫлеме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ проектсем пуласлӑхӗ пур теҫҫӗ вӗсем. Унта хутшӑнакансен йышне ӳстерсе 2024-мӗш ҫул тӗлне 20 000 ҫынна ҫитересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев. Ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма хатӗрленме ачасем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Раштав пуҫламӑшӗнче юбилейлӑ пулӑмӑн логотипӗн конкурсӗ пуҫланнӑ. Кӗске хушӑра темиҫе пин ӗҫ килнӗ. Ача садӗнче вӗренекенсем те, шкул ачисем те хастар хутшӑннӑ унта. Ачасен хӑш ӳкерчӗкӗ логотип пуласса вара республикӑра пурӑнакансем палӑртӗҫ. Ачасен ӗҫӗсене чи лайӑххисене суйласа илнӗ. Ҫав 20 ӗҫ паянхи кун голосованинче. Эпӗ кашни ашшӗ-амӑшне, ачасене, вӗрентекенсене ҫак конкурса хутшӑнма ыйтатӑп. Чӑнах та ӗҫӗсем питӗ илемлӗ. Кашни ача ӗҫӗсене хатӗрленӗ чухне яваплӑ ӗҫленӗ. Хӑйсен туйӑмӗсене кӑтартса панӑ. Вӗсене ытларах ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене пурте лайӑх туса, конкурса хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ пулас тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак мала тухакан, пӗрремӗш тухакан ӗҫ 2020-мӗш ҫулта тӗрлӗ мероприятисенче халӑхӑн логотипӗ пек усӑ курӑнать. Ял ҫыннишӗн клуб, концерт, спектакль курмалли лапам ҫеҫ мар, кунта халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те сӳтсе яваҫҫӗ. Ачасем валли кружок секци те йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та культура ҫурчӗ уҫӑлни питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ӑна пайлама кӳршӗ ялсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Шурут ялӗнче те ҫакӑн пекех пулчӗ. Новый сельский дом культуры села Широты открыт. Добро пожаловать! Ура, скажите! Ура! Счастливы! Ура! Шурут ялӗнчи клуба 20 ҫул каяллах пӑснӑ. Уявсене шкулти акт залӗнче ирттерсе пурӑннӑ. Ял вучахне хута яма республика хыснинчен 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсене ҫулла пуҫланӑ. Паян вара ҫӗнӗ клубра вырӑнти фольклор ушкӑнӗсен юррисемпе киленме пулать те. Лайӑх, пире кӑмӑлакан те, концертпа ҫӳрекенсене, ытти ҫынсене те кӑмӑлакать пуль тесе шутлатӑп. Кӗрсе тухма сӗре илемлӗ те, ҫутӑ, таса, пире килӗшет те. Ҫӗнӗ клуб туса панӑшӑн чун-чӗререн савӑнатпӑр. Паян пире Игнатьев параппан подарить турӗ акӑ, пачӗ пире парнелерӗ пирӗн фольклор ушкӑнне. Вот эпир 18 клуб учреждени кӑҫал хута яратпӑр. Килес ҫул бюджетра пӑхса хӑварнӑ килес ҫул тепӗр 7 клуб тумашкӑн укҫа-тенкӗ. Пӗрремӗш этапра 25 объект хута яратпӑр тесе пӑхса хӑвартӑмӑр та ҫав ӗҫе 2020 ҫулта пӗтеретпӗр. Ҫӗнӗ клубсене хута яни пултарулӑх коллективӗсене малалла аталантарма хавхалантарать. Паян музыкантсем ҫителӗксӗррине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн клубра кочегар пулса ӗҫлет вӑл. Вот купӑспа питӗ ӑста калать. Ҫакӑн пек купӑсҫӑсем пулсассӑн мӗнле лайӑх пулмалла. Ӗлӗк вӗт купӑс сасси янраса тӑнӑ. Эпир ҫамрӑк чухнехине астӑватӑп. Ҫамрӑксем каламаҫ купӑссене. Вот ҫакӑн пек ӗлӗкхи инструментсем кирлӗ. Апла пулин те малашлӑха ҫутӑ ӗмӗтпе пӑхаҫҫӗ шурутсем. Ӗҫлеме ҫакӑн пек майсем туса парсан, клуба пӗчӗккинчен пуҫласа аслисем таранах ҫӳресен, ку ыйту та уҫӑмланасси куҫ кӗрет. Пултарулӑх ҫыхӑнӑвӗ татӑлмӗ, юрӑ-кӗвӗ те, ӑсталӑх та ламран лама куҫса пырӗ. Маккосен йышлӑ ҫемйи вара ҫӗнӗ клуб сцени ҫине ҫӗнӗ пӳрт уҫҫине илме хӑпарчӗ. Вӗсене 5 ачаллӑ ҫемьене патшалӑх шучӗпе ҫурт хӑпартса панӑ. Кӗҫӗн Ҫӗрпӳелсен те пӗрле пуҫтарӑнма сӑлтав пур. Василий Разумов вице-адмирала халалласа палӑк уҫрӗҫ вӗсем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен паттӑр ӗҫӗсем ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫула кашни ача кӗтет, кашниех Хӗл Мучи патне ҫыру ҫырса хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлама ыйтать. Илемлӗ тум е маска тӑхӑнса чӑрӑш тавра ҫаврӑнасшӑн вӗсем. Республикӑри нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсемшӗн уяв пуҫланчӗ те. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑ вӑхӑт. Кӗтмен ҫӗртен кашни юмахри сӑнарсем те чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ. Залти 200 ытла ача вара ҫак илемлӗ халап сӑнарӗ пулса тӑрать. Ачасем илемлӗ те ҫӳллӗ чӑрӑш тавра тӑрса юрӑсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Хӗл Мучипе Юрпике умне тӑрса сӑвӑсем калаҫҫӗ. Уяв сценарийӗ вун-вун ҫул улшӑнмасть пулин те ачасемшӗн чи кӗтнӗ самант вӑл. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ спектакль сыпӑкӗсене курса киленчӗҫ. Ҫакӑн йышши ыркӑмӑллӑх уявсем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.